Thu kiphongin ahi. Tua hi kikhenna tao le maicham semna kikou le kichai jeng ding hitan ti hi. Tu jingkah program bou a dinga kichai ding ahin, hivanga chi kichai jou phat teng le kichep golse ho um ding ahi, mipi te in ha ba thang lou diu. Ilhum kei a kipah thanom tah a ground a hi bon uva, melmu kim a i um diu deisah ahi. Teng le adih maman tun phat chaina le maicham semna Upa Houlam local chairman ama phat kou tau te. Phat chomcha khat program iman u hi Pathen masanga tung kahi ti he u tin. Umdan he jep leu hen phante. Namdan ho hi Pathen umchan ho hi. Phat chomkhat kin thenga ikimansah diu ahi in. Kin thenga ikimansah sung beh uva hin Pathen jana nei u tin. Thip chet in. Thu kisei le kisah ho hi Pathen gel u tin. Tua jingkah phat a Pathen ihoupi nau thucheng khat isei doh diu ahi in. Hiche chu iti le phat ham ti pa chu lunga gel dinga hinkho iman diuvin, amasapen tah in nungah gollhang, minu mipa te ho, nabonchauvin i Pakai Jesu Christa min in kahin temut ahi. Tunia ithupi diu chu semphat ngai ahi. Thupi ding hi semphat ngai ahi ti hi anei u te. Chule, maicham, Youth Club te ahin tundoh nau sunga hin, nungah gollhang ho jong leu hen, mabana kachateu lolhinna chan thei dingin kei jong maicham a pang nge ti nom jouse dingin phat ahung jing nalai e. Hintin, Pathen lekhabu theng khat ana thoh ham a mu te. Idamna uva ahile, tua chan jom uva ahile hin, meidil a thou thou diu ahin. Tuni sa hi hahsa sa pou te o. Tunia nisa sanga sa jouse meidil nalai e. Hiche chu hi in thu hahsa hi i ki training lou uva ahile, amun lhun ding jou lou diu ahi. Tua jingkah phat na semphat ngai ahi ti thupi hi i simdoh masang uva hin, athupi ga tahlang u te. Jerusalem khopi sisa kum 400 val aset nung ahin, phaten ngai uvin. Kum 400 val aset nung ahin, Nehemiah in Pathen a kon amudoh phat in, Jerusalem khopi semphat angai e ti chu ana got tai. Pathen hatna songin ana vaikon in Pathen ahin panpi in, Jerusalem khopi sisa mangsa chu ahin tundoh jouva anam mite ho lolhinna tamtah toh ahung vailhun thei phat uvin, Pakaiyin Zion a semphatna akiledohsah hi keiho jouse dingin mang tobang tai. Atin, Rome lengpa thanei tah noiya khu kon ahin, vaikondoh dingin Rome lengpa ana soldoh in, chua ana vaikondohna hin Pathen hatna jalin jona achangin, Pakai eiho dingin thil nasatah tah abol tai. I kipah tauve. Lei kile, bei le kipah thu seiyuvin, kam bem bem nui tauve ati. Pathen in athu ibonchauva ding phatthei boh peh u hen. Tunia semphat ngai ahina chunga ipi bol ding ham ti Bible jang simdoh u te. Khatna Korinth bung 9-na, chang 23 a pat ga sim u te. Bible chang phaten na melchih uvin lang. A Bible chang, itin nge. A Bible chang phaten na melchih uvin lang. Korin thot khatna, bung 9, chang 23, chang 24. Sim pan taute. Kabol chan hi, kipana thupha thu ahi, chan kanei theina dinga kabol ahi. Lhaitet golse a khu, mi jouse lhaise ahi. Ahivangin khat bouvin, hatman asang jin ahi. Hichu nanghon nahet lou ham, nasan theina dingun lhajun. Chule, chan phaten ngaiuvin golse ahitai. Chule, kibut ima hijongle, golse jiuving tia, guttena chun, ati chung uva, atibah u, atibah u, ijakaiya atim hat jiuve. Amaho chun, lallukhuh kemmang thei lona a, abol u ahin, eiho vang kemmang theilou lallukhuh lo ahiuve. Pathen in athu ibonchauva din phattheiboh peh tauhen. Tuin kaphat na hin, ga ngaito uvin. Semphat thei, semphat angaiye ti ahitai thupi hi. Tunai lolhinna ipi ga koi ham. Nungah gon ho kim le hon kanom mama jeng, nilhah a le kim diu ahi, insung a program hi. Ilang phang behseh jeng uvin. Thu tamtah sei ding kapamai kasai. Nilhah program a neipi hon lang le, kicheh sela, hoi deuva kasei nom ahi. Ahivangin la tuhin aja ding alom chengse khat um tapoi. Youth Club lamkai lang ho jong um talou. Chule Youth Club member nungah ho lang um talou. Hiche jeh hin kasei ding hi, hop 10 a hom a hop khat bou kasei doh doh bou tai. Chikah jong chu na ngai nom pouvin, na vahdoh, na vahdoh uvin. Akhoh poi, avahdoh nom nom vahdoh tauvin. Pathen thu chu ache ding chan che thotho ding ahi. Chuti chun, tun jong, semphat ngai. Mabana lolhinna hi, koi chunga kinga am? Nangma tahsa a kinga ahi. Lhaitet golse a khu, langa thosin ve vo. Pathen thu ahitai. Hin bol ham. Lhaitet golse a khu mi jouse lhai ahi. Ahivangin lhaitet golse a lhai ding ho chu ati chung uva ijakai tibah ho chengse chu apailha uve ti chu. Tuna hi khangdong te na pailha diu ipi ham? Number 4 na neh ham? Lou chang na neh ham? Lamkai hon ju na don u ham? Chuna bol lai chan sea tuna na lolhinna hi achaina hung ding ahi. Hoitah in ngai gel uvin. Nehemiah chun Pakai anga akitepna dungjui a akon phat in, ijakai thil jouse adalhan, Pakai hatna soh a avaikon phat in, Jerusalem khopi kum 400 val mangthaisa jong chu agatundoh phat in, Pakai in eiho din thil nasatah abol tai. Ikipah tauve, ilolhing tauve. Lei kile pel in kipa thu kisei in, kam bem bem inui tauve ati. Tuna kam bem bem a aodohna ding le langa pa ton ngaipi tim vo na. Lau chu ngaipi vo. Pathen thu kasei jeh hin. Hijeh chun kam bem bem a inuina ding uva chun, eiho khut a kinga ahi. Golse bol ho chun lhaitet golse a bolpeh ho khun, koi ham chempong cho ja, koi ham chemlong pu a, koi ham jong gol but but na, akivon a di kilom, chule akilom phat uva chu atahsa u chu ahung jang tan. Hichea kona chun lolhinna chu, gol jona chu, atahsa chung uva thil ijakai alelhah tah jeh uva chun, chua chun alolhing tauve ti kimun ahi. Ball apeh ding konin ju kham in lang, lou chang nang neng nung nen lang, sei ngai louvin um in lang, na gol na pai thu don lou na chun, gol na jong na dem. Hiche chu ahi. Hoitah in ngaito u tin. Semphat ngai ihiuve khopi angte. Tuni hin kasei hi, chate ho kapohnat behseh a kasei hi. Tuni hin kakipana sangpen khat sei kate. Ilah uva hin, thi lhing dah tola um chu. Thi ding ngai podoh u chu. Pakai anga maicham chunga. Pathen in tuna hi lah vang. Tou la theng koi jin. I Pau Pathen aven thang bam hen. Hoi, tan gel un kei Pathen thu kasei te kaponai. Kadou jou ji poi. Ahivang sot tah kasei nom ahin. Nisa sat behseh jeh in kasot sei jou lou ta hi. Lhaitet gol sena chu mi ho cha lhai teng ule. Hatman bimun a, adan amu na ding uva chun. Game bolpeh hon, bolpeh na a kivon uvin. Sikul kai te uniform a kivon uvin na. Kom sikul kai ho sipai form a che. Na. Kom sikul kai ding ho chu gambon a se de a sikul jon. Ani channa a. Seingai. Seingai ahi. Seingai kingaito ahi. Sei kingai. Alen jabol. Ngailutna um ngai hi. Hiche nei phat u le, tunia i kap u hi apat hong in tin, i dam sung uva khaupiang khu dalhah lou lai seva hi, lolhinna hi, nga ko lang. Chule, Youth Club lamkai ho chunga kinga ahi. Amavang, tuna thu kasei na asah louva tolna nakoi vang le, tuni kap hi nangho a kona ahung jam mang ni le, kou kou jong leu hen, i kou lut jou lou diu tai. Ti hi i geldoh ding ahi. Kipa me. Nilhah hihen lang kanom lheh jengin. Suna phat neipi kakinom lheh jengin. Ahinla, kadei bangin, khangdong hon katilkhou jou pon. Pate hon katilkhou man thei tapon. Phamo kasai. Jongle program ache dung a chu, ache deh ta jeh a chu. Tuni kho a na lolhin nau. Thu kisei hoi phaten, chate hon ngai uvin lang. Adeh deh a Youth Club lamkai ho kimkei le kanom ahin. Ama um lou vang kavou jong atongkhai. Kalungthim atongkhai. Amaho ngaida kadih ahi. Lamkai ho adih teng le mipi dih ahi. Lamkai dih lou laisa chu mipi dih jou lou ahi. Sei jeh hin, lamkai ho vang hi, amel u kamu tam lou jeh in kalung hi achamkim jou poi. Hijongle i bailou diu ham ti chu tante. Tuni kho a, Pathen thutheng, chomcha seidoh ho chu. Pathen ibonchauva ding athah in phatthei eiboh peh u hen lang. Chule, chonsetna le gitlouna gam a leng uten, duhdah lou tah in hung mang jong leu hen. Tunin kipana jal a maicham, Pathen masang kitungdoh a kon ahin. Khangdongte suhkhelna jouse Pathen in ngaidam hen lang. Nu le pate suhkhel Pathen in ngaidam hen lang. Chuteng tahle kho le to, khotol a chengte jouse dingin jong. Suhkhel bolkhel kibolna jouse le kitongdoh jouse hi. Hiche maicham a konin Pathen in ichonsetnau ngaidamna le ngailutna in Pathen in phatthei boh peh tauhen. Chule, tuni kho hi achaina. Kipana jal a lolhinna, maicham gil tah a tungdoh a, khangdongte ho, minu mipa te ho jouse jong, hitobang kipana maicham sem jing thei dingin, na malampi uva Pathen in lolhinna toh phatthei naboh jing uhen lang, Pathen in umpi jing jing tauhen. Chule, tuni kho hin, khangdongte chonsetna ngaidamna ding le, lamkai ho chonsetna suhkhel ngaidamna ding le, khotol sunga cheng ho jouse damthei phatthei dinga, chonsetna ho ngaidamna dinga, Pakai masanga thucheng sepdoh ho hi. Tuna pat in, hiche camp hin, khopi jang hi da ngah jing jing hen lang, ama hi aphung bulpin hung pang tahen lang, mabana jong ama a kon ahin, lolhinna hi, gammang noja, mongpi lentah, kai jeng juna um a, aga jouse, ana jouse lah a, ganhing ju le vaten, kinepna a, kicholdona a, lungmonna nei bangin, hiche camp hi, Pa Pathen in, phatthei boh peh tauhen. Pathen masanga tao ding hita jeh uvin, u le nao, Akimvel a tou jousen jong hethem uvin lang, chomcha khat taona man sunga hin Pathen jana ding cheh utin, taona mang utin, chu program bu kia kona hati tai. Ale, Pathen geldoh utin, Pathen henga taona mang utin, tao utin. Ngailutna le lungsetna dim ka Pau Pathen, Khaopijang hi 1977 kum in nangman nahin tungdoh in, phat hichan kana chenauva, kho le veng nangman nana veng jingin, Pakai, tunin gam le kho le khosunga chengte nangman nakeh len jingin, nungah gollhang tamtah nangman neimusah uvin, khangdong tamtah nangman neipeh uvin, khosunga Pakai, athong jen jun thei dinga, khopi sung le nungah gollhang, minu mipa kabonchauva, kho le veng nangman neikehpeh uva, damthei nangman ma neipui jal un, kakipah behseh jeh un, o, hallelujah, namin loupi tah mai kathangvah uvin ahi. Hingjing ka Pau Pathen, tuni kho hin kangaito le, o Pakai, Sam 126nan, mang abang tai ati. Phat sottah kipana lolhinna in dalha ta jongleu, hingjing ka Pau Pathen, tuni nikho hin athah in nangman Khaopijang khangdongte phatthei naboh nom tan. Khanpi khopi a vaikonnauva nangin akichepnau akigolseh a Pakai, khut le keng bong louvin nangman nakoijin, mitchotna le maimohna neitoh louvin nangman koijin, gelphah lou nunga nanga kona Pakai lolhin tabang nangman neichansah uva, khopi sunga tuni kho Pakai nangma thangvahna puma nanga latdoh them tah jeh in, hallelujah, Pakai namin theng kathangvah kit ahi. Hingjing ka Pau Pathen, tuni kho kangaiton, semphat ngai kahi dan un na Bible chang theng kasimdoh ahi. Pakai, kavou veng atongkhan, nanga tao jong kahepoi, Hepa. Tuni hin khangdong lamkai ho jouse amel um tahih jongle Pakai, nangin Jonan thu asei a miten ajah lou vangin, lhagao a nahoupi a, mipite nasemphat bang, Hepa, tuni khon jong o jalouse hi Pakai, nathu jalouse hi nangin nalhagaovin alungsunga thu seiyin lang, Pakai, khangdong ho jousen jong lhaitet golsehna lhaijin kahi ti ahet uva, ju le sa khamna thei ijakai dalhah thei ding nangma lungsung uva lhagao nangman thu seitan tin kahin khotauvin ahi. Pakai, nu le pate cheng jong semphat ngai kahiuvin, hijeh chun kabonchan, Hepa, kagitlouna kabolkhelna jouse nangman na cross in nangman neisel jing uvin lang, kamaban hinkhoa nangman kangaichatna ho phatthei nei kachan thei nangman phatthei neiboh tan tin, Hepa, mipi thalhengin ngaidam thumna anga kadingin ahi. O Pakai, tuni kho hin hiche nangma a kona lolhinna kachannau, kipana vetsahna sang chungnung pen kabol thei sun u, nangma anga Pakai maicham tung loupi tah in tundoh nomin, hiche maicham chunga panla ho jouse Lhagao Theng Pakai mabana jong maicham chunga panla jing thei ding phatthei boh jing jengin tin jong nakoma kataopi kit ahi. Tu Pakai, na anga hung kitungdoh hiche cup le hiche maicham Pakai kihou dinga achaina hilou dingin, hiche cup a kona hi kipana maban jong a Hepa nangman phatthei neiboh to peh uva, phat khat tele nangma loupin tuni a sanga sang jo a dopsang a um thei dingin, hiche ngaichatna thudol a kipana le maban lan dinga lolhinna kachan thei dinga maicham hi, hiche cup hi toh nadei bang tah a namanchah phatthei naboh dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin nakhut teng kalhan u ahi. Amen. VIP a ding ding ho min khatvei simlhahna hi nei kate. Khatna Pa Haomang, Haosapu hintin, nina Pa Lamsei, Headmistress, Holmun. Thumna a Pa Hemlal, Tigangpijang, lina Pa Sangimang,